Шийла бирсера из Ӏуйре, февраль бетта 23-ча дийнахьа, 1944-ча шера. Халонех дизза доладелар цу дийнахьа вай халкъа вахар. Хорцо котдаьнна ха хиннай из, малагӀча дешаца дувцаргда даьшка-ноаношка кхаьча бала. Уйлаш хьалоацац, малагӀа моастагӀал даь хиннад хьо кхалнах? Цу хаттарашта дала жоп дац. Хано ерзаергйоаца чов хиннай вайна. ГӀалгӀай къам мел даха дицлургдац, дицдала йиш яц из Ӏазап. ХӀара шера уж хала ханаш дагалаьца вӀашагӀкхетараш дӀакхухь вайцигарча дешара кхуврчашка. Дика-во дицлургдоацаш кхы я вай тӀехье. Иштта 18-ча дийнахьа МагӀалбикерча номер 16 йолча школе дӀадихьар цу ден хетадаь вӀашагӀкхетар. Дешархоша гойтам болх хьекхар хьехархочун новкъосталца. БоккхагӀчар дийцачох, СибрегӀа Ӏобига хиннача наьха цу заман сурт оттадеш. Шийна дукха безача мехках ваккхарал халагӀа хӀама хургдац сага тӀакхача. ХӀаьта моллагӀча хьале шоаш оттабарах, деналах ца бохаш, вайнаьха эздел, гӀулакх леладеш, чакхбаьннаб вай къамах бола нах. Моцал, шелал, сагото — уж кхо хӀама вӀашагӀкхийттача, цар кӀоарга санна вола къонах а вожавеш, моттигаш нийсъеннай. ХӀаьта уж дукхагӀбараш къоаной, бераш, истий ма хиннабий. Эггара халагӀа дола хӀама да нанна ший бер Ӏоажал бӀаргагор. Цу хана наьна дег чу отта таьзет цхьан дешаца цхьаккха басарца хьахьокхалургдац. Эздела хилаш, йиш яц къаста, вувш латте, йиш яц белхае воха. Безбенна барах, мел боккха бала, бокъо яц халаш моастагӀий бело. Бераш да цӀувзаш, истий ба белхаш, лоам бохе, йиш яц къонахчун воха. Дог дӀатеӀе, йиш яц Ӏа кхы даа велха, фуннагӀа тӀакхоаче, декхар сатоха. Даьла дено я 23-гӀа февраль, ма сагота дера са зӀамигча хьалха. Дера дӀайоаккхаш дунен сердал, бахьаш цунга бала, сина ма магала. Ма Ӏаьржа таьзет дар тха коашка цу денара, къонахий белхаш, из ди мара хиннадац. Къизал цу ена, цу дена таӀазар цхьаккха а, цхьаккха а гӀалгӀаша дицлургдац. Представьте себе, хмурое утро, не переставая сыплет мелкий дождь со снегом. Небо оплакивает горе идущих на гибель людей. При посадке в вагоны солдаты отбирают понравившиеся им вещи. Вагоны набивали под завязку. Многие семьи были разлучены, оказавшись в разных вагонах и составах. Эшелон хьакхаьчай, и тувсаш ба яй, мича буг ца оалаш, бугаш ба дай. БӀарг хьесташ хинна са наьна лоамаш, шортта сих ца луш латт къайла доалаш. НаӀарашка ха латт моастагӀий лораш, болхаш ба дай шоай лаьтта дуташ. Къа ца хетараш мохк дӀабаьккхаб, цар сийрдача цӀеношка баха хайшаб. Йодаш я цӀермашен Ӏаьржа кӀур тувсаш, цу чура назам я гаьнна дӀахозаш. Хьо маьрша Ӏайла, тха нана Даькъасте, дунен тӀа кхы вӀаший бӀаргагургдий. Вай къина делхаш да наьна лоамаш, вай къина елхаш я Тирка-ТалгӀенаш. Ма боккха ба хьо тхогара бала, хьо орцагӀвала, ва Веза Даьла. Форда чу кховса дог йоах цхьабараша, гаьна гӀин бухе шоллагӀбараша. Цу низ болчоа мара хац фу хургда, бакъахьа хеташ дар цо хьадергда. Эшелон йодаш я беза мухь ийца, цӀе цӀогӀа детташ духьал ювдарца. Ахкарбарча иккха хийла венав, везачох, вовзачох массагӀа ваьннав. МассагӀа гӀураваьв цу пана мехка, хьайбаш мо дигад вай цига а лехка. Кхаьллача бӀаргашка дира хий сецаш, эзарза ха еннай Ясимов бешаш. МассагӀа венав моцалах вийста, ма дукха къаьстар, хийла дог хьийста. Ва Даьла, Ӏа царех къахетам белахь, ялсмален совгӀат Ӏа царна делахь. Выселение. Смысл этого слова может постигнуть лишь тот, кто на себе испытал его. Наш народ полной чашей испил всю горечь несправедливых обвинений, клеветы, унижений, боль от потерь родных и близких, погибших от голода, холода, болезней в невыносимых условиях жизни. Вымирали целые семьи, не унизившие себя попрошайничеством. Прости мне, отец, и прости меня, мама, за то, что вы ужас тогда испытали. На ваших глазах разыгралась та драма. В тот день вас на верную смерть обрекали. Простите за горе, не мной причинённое, за то, что февральское утро холодное в дощатых вагонах как скот погружённые. Вы с родины были навек увезённые. Но тех, кто случайно забытым остался, болезнью иль старостью отягощённый, сжигали живьём, и рассвет тот казался багровым, кровавым и неотомщённым. Но выжили люди, чьё мужество было сильнее невзгод и обид и болезней. Время тех ужасов правду открыло, чтоб их никогда и ничто не сокрыло. Сегодня та боль во мне невыносима, ведь это тогда и меня нерождённую гнала и толкала враждебная сила, как жертву, на рай или ад обречённую. И пусть мой народ никогда не забудет, что именно так всё это и было. И пусть он отныне в покое пребудет, чтоб горе, страдание, всё в прошлом чтоб было. Хьалха дуккхаза а масалаш хиннад дукхача наха Ӏазапи бали ловш. Бакъда цхьаккха а цхьан мехка хиннадац цу тайпара бӀарчча къамаш, боккхийбараш а, кагийбараш а къоаста а ца беш, цхьаккха бокъо а йоацаш, бӀаьшерашка шоай дай баьхачара мехка боахаш. Малх хьежача дийнахьа дийха, ди мо хезар ирча-кх, къаьна къона дигаш деха, меттах кхийтта дисар хьалкх. Нохч-гӀалгӀашка цу дийнахьа хинна Ӏазап ирча дар. Мехках къаьста кийчле дувла, яхаш дорха салтий бар. Вайнах, алал оаш фу даьдар, селар гӀайгӀа бӀаргагу. Дигаш эттош, хьайбаш эхар, этта хетар кхеташ мо. Цу шерашка саг ма вацар наьха хьашташ кхоачашде, бакъдар аьннар сиха лоацар, лар йоацаш хӀалакве. Придёт ли то счастливое утро? Наступит ли тот тихий вечер, когда мы вернёмся к себе на родину? Было в сердце каждого вайнаха в те далёкие суровые дни выселения. Наши предки ни на секунду не забывали об отчем доме и не переставали верить, что они вновь вернутся в свои родные места. И эта вера помогла им выжить. 13 долгих лет находился народ на чужбине. Каждый из них задавал себе вопрос: за что? За какие злодеяния? Но никто не находил ответа на эти вопросы. Человеческая рука не способна описать всех злодеяний, совершённых над нашим народом в результате сталинской чистки. Бесур бац тхона къаман баьнниц, бисурги и дуне мел латт, моцал, шелал, гӀелал, къизал. Цхьаккха даькъе лоархӀам боацаш, мехках баьнна лайна Ӏазап. Духьал латт сона тахан санна, Сибарен ара Ӏодийха дакъий. Кхы бӀаргех Ӏодаха хий доацаш, гӀийла белхаш баьгӀа исте. Шелало гаре дегӀ эгадеш, мецало бӀаргашка бод етташ, сай нанас лай юкъе гулдаь кхы къанаш, шоай дегӀа мишта доалде низ боацаш, дагӀачара бераша хьалкховдадаь кулгаш. ТӀаэттача Ӏазапо кӀалвита, ча-метта ваьгӀа воккха саг. Къайча дунех дог дилла, хьа кхайкадеш ший васкет. Даькъасте йиц ма елаш, наьна мотт биц ма белаш, хана йоахал бокъо тӀайоале, даьнни нанни юхе даккхалаш каша. ДагадоагӀа сона цу дийнахьа саца наӀаргӀа даьча таташ тхоаш сомадаьха. Дас ниӀ хьайийллача тӀем форма ювхаш кхо саг чуваьлар цӀагӀа. Эрсий меттала цӀогӀа детташ, тӀачувхаш къамаьл дир царех цхьанне. Даьна дика ца хой эрсий мотт ховр. ТӀемхочо дийцачун таржам дир цо тхога, аьлар: сиха дӀакийчле, йоах укхо, тахан мехках доалх, йоах, вай деррига гӀалгӀай къам. Кхалнахага махьаш даьлар, царна бӀарахьежаш, дегаш чӀехкаш латтар тхо бераш. Цу хана елха юлаелар йоккхий лай чолпаш. Цу шера лоа дилха дацар Ӏай. Хеталора Ӏалам наьха къина делхаш санна. Юрт мел дола жӀали угӀаш дар, хьайбаш эхаш дар. ДагадоагӀа сона Ӏийса вад ваха къуллацех тхоай жӀали хьахийца. Шаболга санна хи тӀадамаш лега цу хьаькъал долча жӀали бӀаргех. Тхоаш тхьаэцалу хӀамаш ворда тӀа а етта, Наьсарен вокзале бодача новкъа даьлар тхо. Дехьара-сехьара коашкара ара бувлар цхьабараш гӀаш, вожаш, вордашца нах. Истий белхар, жӀали угӀар, хьайбай эхар, деррига вӀашагӀийна дийха ди дар из Ӏаьржа кхаьра. Машин яькъа станце хьайбаш дӀа-юха кхувла вагонаш латтар. Цу вагонашка чубоахар нах. Тхо тӀахайша йоккха-юкъ ялале, дӀайолаелар бизза мух ийца йода эшелон. Бусалба наха Дала кхы бӀарга ма долийталда из Ӏаьржа сурт. кхалнаьха белхам. Цхьаккха а дог ца хойташ хиннача хийла къонахчун бӀаргагӀа бисанзар 15 адам цу болаш цӀера машен дӀайолаелча. Тха вагона чура массехк саг велар. Цу наьха декъий машина наькъа гаьна ца доахийташ, лайла дӀадехкар кхы де хӀама доацаш. ЦӀайза Ӏуйранна кхаьчар тхо Акмолинской области, цигара Пушкина яхача юрта дигар. БӀаьсти яьнначул тӀехьагӀа бӀаьха цӀенош дотта болабелар нах. Цхьаккха а дицлургдац сона, лаьттара лоа дукха тӀара дӀа ма даьллинге, канаш лохьадеш тхоаш кхашка иха. Истий бераш хулар дукхагӀча даькъе цига ухаш. Ийзача халонех дувца ваьлча, каьхати къоалами тоадац. Ӏаьдалгара тхона тӀалаьттар боккха низ бар. Коменданта ца а ховш, юрт-юртара ваха гаргара нах болча йиш яцар. Нагахь ца ховш вахар, гучаваьлча, яха а теха чувоаллар. Цхьабакъда къал баьха нах дукхагӀбараш тхоца дика бар. Шийла февраль, цӀайза Ӏуйре, йоккхий чоалхаш шелхаш яр. Денал, майрал дола гӀалгӀай болх бе Сталин дагахь вар. Къоаной, кхалнах, бераш, унахой къоастабацар цу дийнахьа. Сталина ший амар дир Ӏобахийта СибарегӀа. Къаьшан дийнахьа цар фусам мух чухьекхаш шийла яр, шелало, моцало къала бице, шо латтачара Ӏолегар. Я АллахӀ, тха везан Даьла, белахь хьай къахетам тхох, тхоай дуӀана жоп а дехаш, хьогара орца дех оаха. Нана ягӀа ши бер хьесташ, цун кӀаьнк венна уллаш ва. Эпсар чу кхайкар вагонийла, дакъий Ӏодаха амар дир. Нана ӀотӀайийжар кӀаьнка сиха, къайладоаккхаш боча бер, кхесса нана дӀаяхийта, кӀаьнк лайла чукхессар. Эзар къамо доккха Ӏазап Сталина чӀоагӀа къахьийгар, нанеи береи къоастадеш, воаккхаш дезала цӀера да. БӀарчча фусамаш легаеш а, къал ютташ лазара, эзар хало 13 шера, боха ца бохаш денала. ГӀалгӀа яха дош дохка ца дохкаш, АллахӀ яхаш цӀи йиц ца юлийташ, юха безар цӀенгахь нах. Крым Султан Арчаков в 7-месячном возрасте потерял отца, а мать его родственники забрали домой и вскоре выдали замуж. Братья отца души не чаяли в ребёнке и воспитывали его как своего. Он получил хорошее образование и устроился работать бухгалтером. Был на хорошем счету у начальства. За несколько дней до выселения начальник вызвал его и выдал ему хорошую характеристику, сказав, что ходят слухи о выселении. И вот начался трёхнедельный страшный путь в Казахстан с тифом, холерой, голодом и тысячами трупов, выброшенными в степи. Крым-Султану повезло, так как у него был диплом и потрясающая характеристика от начальства. Он устроился работать директором в райпо. Как-то его экспедитор, тоже ингуш, рассказал ему, что когда он получает товар, к нему приходит пожилая женщина, ингушка, и он даёт ей хлеба. Она рассказала, что у неё есть племянники, но они уехали и не вернулись, хотя обещали. Потрясённый Крым-Султан сказал товарищу: «Узнай, где она живёт, что ест, где спит. Я всю жизнь мечтал о матери и заберу её во что бы то ни стало». Экспедитор узнал, что женщина живёт в колхозной кошаре, в помещении, куда заносят ягнят, и спит на куче грязного тряпья. Составили план, как вывезти её. В то время за самовольное оставление местопоселения судили и давали 25 лет тюрьмы. В следующую поездку было решено взять один лишний ящик и вывезти женщину в нём. Когда с большими предосторожностями измученную и ослабевшую от безысходности и одиночества женщину завели в дом Крым-Султана, он чуть не умер от разрыва сердца. Перед ним стояла его родная мать. СибарегӀа хьабахийта хиннача вай даьша, ноаноша из деррига ла а лайна, вай мотт а, Ӏаьдалаш, гӀулакхаш доа ца деш цӀабаьхкаб. Из лархӀа деза вай, турпалаш ба уж, цхьаккха а дицдалийта йиш яц из. Хиннар вайна дицлой, кхоане хургьяц вай. Выжить любой ценой. Такая цель стояла перед каждым вайнахом в те далёкие суровые дни выселения. И выжили, назло всем тем, кто организовал эту изуверскую акцию с единственным расчётом: уничтожить народы вместе с их прошлым и настоящим. Выжить должен каждый, Такая формула жизни мужественных людей была в мыслях и действиях в те кошмарные годы. Я Рабби, ма дукха дагадохий къаьнарча цу гӀалгӀай ашаро, бӀарг кхоллаш цӀаьхха дог тохадолий гӀийла бекача цу макъамо. Дагабохийт ирзага сатувсаш цу аьхар де Ӏобаха дай, мехках баьха, дай ийца яха Ӏаьржа эшелон дагайохий. КӀикона бахьан набахте ваха мега къонах цо духьал ухий. ШелалагӀа, моцалагӀа тхоаш гарве эгар цу хана тахан мо хӀанз а духьал латт. Тхо бераш массаза пишкага хьежар, юхаяьча коартолах лочараш дар. Ма дукха хӀамаш дагадохийт вайна цу къаьнарча вай гӀалгӀай ашаро. Ӏазапи къизалли саллара лайна вай мехках техар цо низ болчо. Ма бека пандар селлара гӀийла, ма оттабелла хьай са детта шор. Вай мехках даьхар къастара къийна, уллаш ба шийх даха цу Даьла гӀод. Хоастам ба Далла вай мехка дахаш, вай фуннагӀа дувце мах дийнлуш боах. Хьахулаш ма латтий керда шахьараш, вай вошка душана ираз доах. Тахан вай мехка таьзет латтача дийнахьа вайна дагаух Казахстане цӀа ца боагӀаш баьхкача гаргара нах, вежарий, йижарий. Нагахь цкъа мара хургдац гӀалгӀай мехка цӀен тӀара дезал хила цига ца къасташ, наьха лаьтта дӀаделла ца воалаш. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Ийрза моттиг Дала даькъала йойла цар. Тахан оаха урок йилла чакхъяьннай. Баьхкача хьаьшашта баркал хилда шоана. Дешархой, шоана хоза хет, цу тайпара оаш гӀалгӀай халкъаца нийса мел денна дола Ӏадаташ, цар оамалаш, цар лайна хало, бала, тахка а шун чам хилар хоза хет. Баркал хилда шоана. МоцалгӀа шоаш долчох дакъа деш, шелалгӀа сатохаш, турпал чакхбайна цу атта йоацача ханашка вай дай, ноаной. Цар лайна хало хӀанз лулгирий хьогӀ аьнна хеталу. Боккхийча наха шоашта кхаьча сагото ювцаш, бала бекъаш хилча, царна дувца хала дале а, наха цох пайда боал. Ишкола мероприятех аз Сибрален йоккха саг яр. Цунга дегаш лешаш ладийгӀар гулбеннараш. Казахстане нах Ӏобухача хана со кхо бутт, вагон чу кхо бутт баьннаб оалар тха нанас. ТӀаккха вагон чу кхалнах а, маӀа нах а, боккхий нах а дукха хиннаб. Ӏобувша моттиг йоацаш, хьалъяа хӀама йоацаш, шийла йолаш, хало чӀоагӀа Ӏайшай цар. ТӀаккха саг цамогаш хилча, из дӀа ца хайташ салташта, из лечкъавеш, е хера а дӀагучаваьлча, дӀаара а воахаш, дӀакхийсав лай тӀа. Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа Ӏо кӀал хало чӀоагӀа хиннай, чубаха моттиг хиннаяц, доахан чудаьхкача кхийнаш чубоагӀаш баьб. Хьалъяа сискал хиннаяц, балха баха моттиг хиннаяц. КӀалхьа нийсбенна уж казахаш, цхьабараш геттара дика болаш, хоза чуийцаб цхьабараш. Цхьабараш акха нах боагӀа яхаш, удаш бухьаш хиннабац цо. ТӀаккха Ӏокхаьча цхьа бутт баьннача гӀолла, цхьацца газ елар тхона, оалар тха нанас, етта. Цу газах кӀезига хӀама йоаккхаш, тӀаккха балха дӀаара воахар йоах. ХьатӀаюха хӀама мича хиннай, шоашта укхазара Ӏайхьача хӀамашца балха дӀаара баьлча, гаьна дӀа а биге, буран хьакхе, цига биса-бисе, цхьабараш вовш хиннаб, цхьабараш гӀора баьлча, тха тхой да гӀора ваьча чувийнав. Совхозаш, колхозаш ма хиннай цига, арахьа балха дӀаара бигаб уж. Ер дӀаболхача хана сирдера оалар, тӀаккха цига чу тувлабенна бисаб бераш. ТӀаккха Дала орц мича хиннад, мича хана а шоллагӀча дийнахьа леле, орц даьнначул тӀехьагӀа хьагуш, тха нанас оалар, ший иккаш тӀехьа Ӏодаьлар цун, оалар, когаш ца цӀока. Иштта халонаш лелаяьр цар хӀама. Тхо виъ кӀаьнки, йиӀиги, тхо пхиъ хиннад Ӏодугаш. Эггара зӀамагӀа со хиннай, кӀаьнкаш боккхагӀа хиннаб. КхоалагӀа кӀаьнк Ӏокхаьча, ши бутт баьлча дӀаваьннав тхо. Лазархана. ТӀаккха е лораш мича хиннаб, е хьатӀадаа хӀама мича хиннад царна. ТӀаккха тхо железная дорога юхе бар, сона дагадоагӀача хана. КӀортас бахараш, тӀаккха лийца-лийца чубохкар. Из кӀорда ца тесача, царна цӀи ювза йоацаш шийла яр йоах. Со геттара хьакима йоӀ йолаш санна, цхьа полсукно яхаш яр цу хана, цхьа баьста сийна йолаш. Со тӀорми баьбар со тха нанас. Вож кӀал книжкаш дехка ухар. Со цу тӀорми чу книжкаш дехке ухар. Машене хьай тха нанас ше Ӏайозаш, тӀаккха казакашта Дала Ӏокхелла хӀама хацар оалаш, барзкъаш тегаш, маьчаш еш, уж юхкаш, шийга мел хинна дошо хӀама ехка, ший дезал паргӀата баьхаб цо, ший дезал кхоабараш. Е кӀаьнк воккха хиларах, цо новкъостал даьд воккхагӀчо. ДӀаводаш, хьаводаш. Да, арахьара саг чувеча, цӀа масса долх йоах вай. Долх йоахий вай цӀа? Масса гӀо ду вай йоах, яхаш хеттар вӀаши. Дешархоша шоашта хьалхашка оттадаь декхар кхоачаш хилар тешал дар баьча гойтамах. Мероприятех хьабаьхкача хьаьшаша боккхача безамца тӀаийцар кийчам. Баркал аьлар цар из болх дӀабихьарашта. Ер мо йолаш я мероприятеш каст-каста школашка е еза, дӀахьо еза, вай тӀехьара йоагӀаш йола, тӀехьара вай боагӀаш болаш ба дезала ер мо хӀама дицлургдоацаш, вай къамага хинна йолаш я халонаш, цар Ӏийза долаш да Ӏазап, из мел долаш да хӀама бӀаргагургда, царна вӀалла дицлургдоацаш, массахана царна из дагадоагӀаргдолаш, вай къамаца лайна йолаш я хало вӀалла йицле йиш йолаш яц. Цу бераша хьадувцаш долаш да цхьацца хӀама хезачул тӀехьагӀа, боккъонца цу Сибрех хьай кхаьча-кхаьча, цу Сибрех хьай къамаца из бала лайнаш санна хетар сона тахан ахарга ладувгӀача хана. Из вӀалла дицдалийта йиш йоацаш я хало я вай цу къамаца лайнар. Дукха боккхийча наха дукха дувц, цӀагӀарчар дувцаш дукха хӀамаш, балаш цар лайна дукха хӀамаш да, из деррига дийца вӀалла вага а воацаш дукха хӀамаш да балаш лайна. Дукха хӀама дагадехар, сай цӀагӀарчар лайна бала дагабехар. Цу наькъа баха цӀа ца боаккхаш бисараш дагабехар, са сай даь-да цу наькъа Ӏоболхаш, воша юхкхий цӀенах кхийтта вац, йиша цӀенах кхийтта вац, вӀалла дезал а тӀехье а йоацаш дӀабаьннаб уж тахан. ВӀалла из цига Ӏокхаьчар, из никъ, из баьха никъ бала ма лайнабий цар, цига Ӏокхаьчачул тӀехьагӀа аьттув хиннаяц царга. Хар цар цига мел доаккхаш да, де цхьацца балаш долаш, яа хӀама йоацаш, мецалах, из нана ший из цӀагӀара дезал кхаба аьнна, из кисах йийла а йийла, из лочкъаяь йийна йолаш я цу ялатах чубехкаш хинна мецалах. Мероприяти чӀоагӀа хоза яр из, къаьстта цунга баркал ала ловр сона. Вай 1944-ча шера, вай дийнна 23-гӀа февраль вай къам мехках доаккхаш, из ди вай дицдала йиш йолаш дац. ДӀаводача наькъагӀа вайнар цунгаш вар, нах санна дӀа а ца бохкаш, арахувсаш, вай денар хала, вай денар хала ха яр, из вайна дицдала йиш йолаш дац. Атта болх бац хьехархочун бар. Шоаш вӀашагӀъеллача мероприятех укх тайпа балхаш хӀара шера дӀакхухьаш хилар а белгалдир цо. Саькур бетта 23-гӀа ди гарга оттача хана вайна хӀаранена хьалхашка отташ долаш да хатар да-кх 1944-ча шера гӀалгӀай халкъ Сибарех Ӏодахийтар. Цу денна хетаяь мероприятеш оаха даим гӀалгӀай, къаьстта гӀалгӀай мотт, литература хьехархоша дӀахьу, хӀана аьлча вай дешархошта ха декхарийла да-кх аьнна хет хьона тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна из мел чоалхане хатар хиннад. Цхьабакъда хӀара урок оаха дӀахьоча хана цу денна хетаяь мероприятен хӀара дешархочо ший цӀен саг цу хана дуненах къасташ санна хеташ тӀаэца. Тахан мероприяти аз кийчъеча хана сона дакъа лоацаш ийслагӀча, иттлагӀча, цхьайттлагӀча класса дешархой бар. Юкъера классашкара дешархоша шоаш чам хинна, оаха мегадарий цу юкъе дакъа лаца, тха чам бар, иштта цу тайпара сурт хьокх аьнна, иштта ворхӀлагӀча класса дешархой юкъе болабаьбар. Таханара урока аз сайна оттабаь лоархӀам малагӀа бар? Шийна дукха безаш болча мехках ваьккха, цӀенах ваьккха, гаргарча нахах ваьккха, Ӏовахийтача хӀара гӀалгӀачо, Ӏокхаьчача цу Сибарена даьхача 13 шера цар цигача вай мотт, вай культура, вай эхь-эздел кхыча къамий культураца дӀаийца йойташ, цӀена шоай даьша леладаьча тайпара уж Ӏадаташ лорадеш хьабаьхкаб. Керттера вай белгал ма доаккхий, шоайла уж цигача арара тӀавенаш вола саг бӀаргавайча, даим оалаш хиннаб йоахий цар, фу хургда, цӀа гӀоргда йоахий вай. Из цу дешархошта дӀагучадаккха гӀертар со, хӀана аьлча, иззал хало, моцал, къизал шоашта тӀаэттачул тӀехьагӀа деналах ца дувхаш, шоай мотт лорабеш цӀабаьхкаб вай вайнах. Ма дахалда вай къам даьхенах хьега дезаш. Хала ханаш ма йоагӀийла вайга.